Chanyangi lerim sinken yon la esha rama lungten khane rinde tume samti shugi taringi sangyu na jino khonsa kiamgo chimbo chane tanwe wo dertun chimbo chor tomyo kiamju na do golo pema zondo pimichik marse tansha zomba bo tsiring wese la tang agya rinpoche nyanga kin gati tsiring la jeki pimi ranglu merse medongwe bugu na yabaso sangyu shibda mutu nyendo shugi Kesa chizi duyonin shuga techen chulen tula kanto pyoge lana mebe uti jino khonsa kiamgun chimbucho ushu to melam chime sungchu ka pyo tan Syria ni na tanwe wo dedron chimbucho che tumyo kiamchu gadin chanan zedu khonsa kiamgun chimbucho ne zamlingi cho kangsar tanwe tan takshu wo mishi kiamcha yongshin yoba tan takbadu pyo tan gisha yudu Syria ni ki mangso nam gadu tseme yongshin yoba korka nandik Ditabu takzub jengi koryo wo neben desuen yongla, nganzu tsangme suwa molam shugi yenshi tumyo kiamchu nandu. Yang chizi tuunin gyashung yendobe golo pema zongi karyu tsu, dongwan zinsu chazi chebar, tagorgi pimitsu ganggo chagab, gyama ki kangchu menda gyabdi, ranglu nishitsarge yeme yenbe churila marse dan yubatang. Yang pimi shenyi le megyun tsabji suyo yube netsu, nganzu lungting kangi shedo chung. Chinda tangbo tse nishunga nin, golo pema zong, dakhar yuzu kanna tsowa tang, dokdo tsowa. Gegar yuzu ki gelong tsokba che ki, dakhar yuzur gyashung le shiwe ngogo nangab, gyashung ki gyada maa bab na yuba ten, mi mangbo shik nin tene song, ri gang le chocho pepgo ke yuba tang. Nin tene, sanne yong le mami pyonchik demjo che do. Pyo sharjo, amdo ngaba kuyo gyana shung ki takjek khochun tobe mami tang. Nian doba so, haja mungbu dimjo che di nedan zata yube gor. Nidu, amdo ngawar sangwe tone pengen inji Sky News nyendi lekhan ki nizu shik bedu. Kongshu inji nyendi lekhan di sangwe bachu so na, yana shung ki, chige ki sangwe bachu amdo ngawe na, rawan tone rukyu chogu yulu shegi yugya, tungo so, ngaba sangwe ki chijo lo gogyab yubri. Ko namba ngawe na jobe gab, gendumba chi ki, Nyankar manzembar Sky News la gyana gi tanwe wo tabar pimi mangbu gelamdo chimba ta pimi so roba chinge suji gya medab pimi so hache wutu ne rangli merse ti gyana shung la ngogur cheba ta ko naba takjuba memba nangba yinda men shi sulayang ne gegi mare ji tijuna sha pyo ge zomba boyo se la ta agya rinpoche nyanga ba gada tsire la je sumki Gadu ta nyanyo yebe pimitsu, ranglu merse medongwe chato shunbyu nandu. Shunbyu te na pimi yongla gadu ta nyanyo chenpu chizam yorong. Rara susu ceso sungyob naya tik keje imbe bugu nandi. Ceso sunbyu tante gabgi dundun drup turgu nyingla sowa ngoy la gyurbe nuba yu. Kedi ta dung mutu ranglu merse dana ceso riri ni chiri yongya mebe miri ki kyunggu yinbar ten Tane sung tsangme, ranglu merse medongwe rewata myundu yeje sungdu. Kongshu mangso ki sada durub nangyu, chabyo shugu tena, pyo nangi gindumba tang, mina deba. Ya shende mina tang mangso so, kangyin ki rangi chodo tang tende mima, dona yumi kyaser pomo namki, mudu ranglu mela sekbe nezu terik, kyadu meyongwe godab nanggu yu bugu nangsha. Pyo rangyon jo mima sishungi genzin, pema tile laki, pemi mangzo ki shungla, dome cheta meche ti, shungjo ne, mangzo ki didu la dagyon tang, tuanda dubda la ra lu yube kor, Beijing du tso shimbe gyana mima tumi tso jing to tamshe na du. Kesa chuling tsundu shiki kap sagwe be, pyo ki nasho mungbu gyaga du khonsa cho ki pepji gyo go dun chin go tiwa tibar, pema tile laki, pemi shungi mungbu, Khonsa talya lama choki pepche su gyugu yubati ngoyo yinbar ngolin nawa tang chabji. Ter kade chogo de mezu lendep na yubatang. Yang pema tilya laki, pimi shungi su gyaga du gyugu samcho chebe tablam sangshe teni pyo na mimangi tsuwa yarge dungyu tang. Hakba du shungi kogab yarge dungyu di yinba kor dejo na yubri. Chanyengi sengyu ka nyentu shu ca, namba tsu nganzu sengyu la tuna namba tujichi, Shuden jago, yang jesu kia tu jayong.